Welcome, it's Honey for YouTube channel here. A President Lazarus Chakwera Avomera Zakusowa kwa Mafuta mdziko muno. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera abwera pa gulu ndikuvomereza kuti mdziko muno muli vuto la mafuta oyendera magalimoto. Iwo anayankhula izi lachitatu pa 7 September mchaka cha 2022 pamwambo wina wotchedwa Malawi Investment Summit, pomwe anali mlendo wolemekezeka ndipo anatengerapo mwayi nkuuza mtundu wa Malawi kuti mafuta asowa mdziko muno. Iwo anauza mtundu wa dziko lino kuti vuto lomwe labweretsa kusowa kwa mafutako ndi kusowa kwa ndalama zakunja zija amati forex, koma anasimikiza kunena kuti boma lake likusaka ndalama yokwana 50 billion kwacha ndi cholinga chakuti vutoli litheretu mdziko muno. Izi zadza kumachita kuti ndimi ziwiri za boma zomwe ntchito zake ndikubweretsa mafuta mdziko muno za Malawi Energy Regulatory Authority MERA ndi National Oil Company of Malawi NOCMA atauza anthu mdziko muno kumapeto kwa mwezi wa August muchaka cha 2022 kunena kuti kusowa kwa mafutako ndikamba kakuti mdziko muno munabwera woyimba wa dziko la Nigeria Kiz Daniel, komanso kunachitika masewera mpira wa miyendo wapakati pa timu ya dziko lino ndi ina ya mdziko la Mozambique. A President Achakwera anayankhulanso kunena kuti asanabwere kudzayankhula ku mtundu wa Malawi pa tsikulo anali atapanga mkumano ndi akuluakulu a nthambi za NOCMA ndi MERA ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Paris, ndipo pano apeza kale ndalama zokwana 29 billion kwacha kuchoka ku mabanki ena mdziko muno zoti agwiritse ntchito pobweretsa mafuta kuchoka kunja kwa dziko lino. Pamwamba pofuna kupeza 29 billion kwacha, Achakwera anatinso boma lawo likusaka ndalama ina yokwana 50 billion kwacha yoti ikapezeka vutoli likhala lamakedzana. Mtsogoleriyo anatinso wauza banki yayikulu mdziko muno kuti chidwi chake chikhale chofuna kuti mafuta apezeke ndipo ndalama iliyonse yakunja ingapezeke igwiritsidwire mchitoyi. Apa ndi pamene ananena kuti mafuta okwana malita 6 million ali munjira ndipo akubwera mdziko muno. Kotero anati boma lawo lauza nthambi ya NOCMA kuti mafuta omwe alipo panopa ku nkhokwe za boma agawidwe mwachangu kupita m'malo omwetsera mafuta kuti pasakhale chipwirikiti chilichonse mdziko lino. Izi ndi zina mwa zomwe boma lake likuchita kuti vutoli litheretu. Mtsogoleriyo anatinso ndi wokhumudwa popeza kusowa kwa mafutako komanso kutematima kwa magetsi kukupangitsa kuti chuma cha dziko lino chisamakwere kamba kakuti makampani ndi anthu ena omwe ntchito zawo zimadalira magetsi ndi mafuta akukanika kugwira ntchito zawo moyenera. Pa izi iwowa analonjeza kuti kutematima kwa magetsi komwe kwasokoneza ntchito zambiri mdziko muno kuti mpaka magetsi kumatima kopitirira maola 12 kutha pofika mwezi wa Disemba mchaka chinochi. Pomwe malo opangira magetsi akapichira akhala atakonzedwa potsatira kuti anawonongeka ndi madzi osefukira mbuyomo. Achakwera omwe akutsogolera mgwirizano wa tonse omwe analonjeza anthu kuti udzathana ndi kutematima kwa magetsi pa nthawi yomwe ankapanga misonkhano yawo yokopa anthu, anati ntchito yawo yofuna kusintha miyoyo ya anthu mdziko muno kuti ikhale yabwino kudzera mukulemba anthu ntchito ndi kuyesesa kuti dziko lino lili ndi chakudya chokwanira. Anapitiriza kunamizirabe kuti izizi zikukanika kamba kakuti dziko lino linakhudzidwa ndi mphepo ya ana komanso matenda a corona. Iye anati akuyesesa kuyankhula ndi mabungwe azachuma akuno kwathu Malawi komanso mayiko ena akunja kuti abweretse njira zothandizira anthu kuthana ndi kuchepetsa mavuto omwe akukumana nawo. Poyankhulapo awiri kwambwandira omwe ndi mkulu wa bungwe lowona za ufulu wa anthu la Center for Social Accountability and Transparency CSAT anayamikira Achakwera pobwera ku gulu nkuzavomereza zakusowa kwa mafutako, koma mkuluyo anati mukuyankhula kwawo sananene za momwe achitire kuti athane ndi vutoli kuti lisabwereso posachedwapa. Iyeyu anati mtsogoleriyu amayenera akhale ndi njira komanso ndondomeko yokhazikika yomwe boma lake litsatire kuti dziko lino litha
athane ndi vutoli ndi cholinga chakuti lisazabwererenso. Iye anatinso apapa zaonetseratu kuti anduna za mafuta a Ibrahim Matola pamodzi ndi akuluakulu a nthambi za Nokma ndi Mera ananamiza dziko lino ponena kuti dziko lathu lino lili ndi mafuta okwanira, komanso ponena kuti Kiz Daniel ndi amene anasowetsa mafuta mdziko muno. Ndiye mkulu wa nthambi ya National Planning and Commission yomwe ntchito yake ndi kufunisisa kuti dziko lino likwanise masomphenya ake otchedwa Malai 2063 Vision. A Thomas Munthali anati dziko lino likufunika ndondomeko zokhalisa zomwe zingathe kuthana ndi mavuto a mdziko lino. Ndondomekozo a Munthali anati dziko lino likuyenera likhale ndi thumba lapadera la zachuma lomwe pa nthawi ya mavuto ngati akusowa kwa mafutawa boma lizitha kutapako ndi kukonza vutolo lisanafike pa indeyinde ngati mmene zilili panopa za mafutazi.